Nanang, ada kayat ni Dalen nga ibaga kada kayo. Anya gay ta anak ko. Nanang, kaya't yun ti sumurot kada kami ijay syudad. Ah, anyat ko ak ije syudad ngay. Umayo pa'y kaduan dagiti apo ko yun. Ta nagbakasyon ti babaunan me. Boring mat ije syudad. Awan kinaaruba ijay. Di mo am-amu dagiti kaaruba. May mayat kit di tamaliklikan nyo ti makimarites nanang. May mayat ijay tawan ti marites. Jak sanay iti kasta. Mas sanay ko diti probinsya. Taam-amok amin a kaarubak. Ken inal daw ang makikaarubak ditoy. Agawid kay tumatlaan no agsubli ti babaunan nanang. Sige nga raw, sumurutak. Ngamnay, ipakpakaunakon. Jak makabayag ijay. Agawid ladagaws. Ne, Dalen, Nuikuyog mo ni Nanang ije syudad, bantayam. Ha? Apay, Bantayam, tamang sumarampiting tuman ijayan. apay masapo lang mabantayan. Katsan mo't nga agsakit. Napigsamot ni nanang manang Frida. Jak ngamin imbagbagakan ka ti inaramid na dito lugar tayo kat. Anya? Inaramid na nga? Kano makisinsin narak idikin ni kayo yung asawa ni Ising. Anya? Manang gundaway mo na jakaloy. Ta kinukwartaan na ni Nanang. Binulbulat sing na. Namati mo't ni Nanang iso atilay ni intad na. Kano dandani na indarom ni Kaloy. Ngam linapdak ta may babain laang. Ni, adagayam kasta nga inaramid ni nanang. Apay di mo imbagbaga nga manang. Ay naagungot no ibagakken ka Dalen. Ang sana balay ta nasulbaran. Ay, anyan ni nanang. Iso abantayam ni Nanang iji syudad. Mabalin di mo parparwaran. Pagtali na udem lang iji unag tibalayo. Alam manang, di ka madanagan. Bantayan mi ni nanang. Dalain, am-amum ka di day ta akarubam. Jagkap kapi iti paraangan da nanang. Way, Amok ti rupa na, ngamjak amo tinagan na. Dayta tay nakagatang di ta inla ko tay sigod akaruba mi. Apay aya? kasanaw, namintalo ang natiliwak akita-kitain na. Anya? Naira na la siguro akinita na kayo Namitlo nga road, binilang ko. Katbaybayan nyo Ita lang amin makita na kayo. Crush na ko Nagpig ngamin ti panagkita na. Anya? Tila ibagbagayo mat. Bakbaketan kayon ngam dayta crush ti ibagbagayo. Lakayon dayta. Saanon nga ag-crush. Kano ag-crush man bilang, jay ubing abalasang ati kurso na daan na. Apay, anyat pa nagkit-kitam kanyak. Bakbakitan launa yun aya. Uray senior citizen na. Ubing pa'y tilangak. Ado pa'y ladagiti agkras kanyak. Dalin, apay sana malamin ni nanang. Nagkikiti nagiti susuot na apalda. Ay na, jakman amukan kwa na. Dandani na balkot amin apasit tibagik. Ngam ni nanang, pudutan ka no. Kanayon pa iti panagsagay sa'yo na. Nakalipstick pa nga ori at dalang dito unag tibalay. Bye-bye amon no kasta ti kayat na. Ibagam tagbaro iti nagayan. Kan pagjakitam, madamdaman agpanatang. Ibagbagak mat, ngam dinak mat dengdenggan. Kan kanayon di tarwar. Inruar na di may satugaw. Kat nakasikawil nga kuy-kuyakoy di arubayan. Sana apro-aprosan tilupuna. Ay, bayam, takasaritak tumanan. Wala na takababain. Kita nakitikaruba. Ibagadan tukid di nga da retired ababayadan na bakit dito balay. Kababain. Anya, nalabas mo ta sa ababayadan bakit Alex? Kati sumat. Kita amat kami titsura na. Nakasando ken nakapalday tinagkiting. Sa di pa'y agbra. Santo pala nakalipstick ti nakalablabasik. Kan pasaray agpayub-yub pa'y. Ala, tabagbaga akto. Deje man ni Daryaw. Agpapainit nga agkapkapi iti arubayan da. Ay, rumwarak man.
Tainak kundi exercise dita paraangan. Agin kakantaak tapno tumalyaw dito'y ayan ko. Nagwapo kan manong tumalyaw ka man. Umisem ka man biyag ko, di mo kad ipaidam. Hindi jay timalyaw. Isumak iti makapaawis nga isaw. Hay, Ha? Naghay. Hello! Kaya't mo ti pandisal, isaw-saw mo di takapem. anda kaya ading? Adda manong, mabiit laang ha? Urayan nagdita, tayalaan ka iti pandisal. Oh, adto iti pandisal manong. Thank you. Siya gayam ni Bernalen, Berna in short. Si Kangay, anyat nagan mo. Dario. Ay, Dario gayam, nabayagan abaluak. Si Kangay. Baakak. Ay, kasta aya, mayat nga rod agpada taan nawaya, Dario. Nagsawsaw ta Ha, mabalin ayat ti makisaw-saw di takapim, Dario. Katuan Bala, agsawsaw tayo ti pandesal. Pensyonado kan sa, Dario. Hehe. Rabiin nanang, papanan nyo. Anya day taigam nyo, naka-paper bag. Ay, kwa, basura man? Inaagi basura? Saan nga schedule ti basura ita? Inton maminsan pa'y abigat ti panagbabasura. Ay, wanan niya. Ay, inak man pa'y agpaangin, nagpudot. Ala, nakalamlamin. Napudot ko nayo. Ay, di kay rumuaran tarabiin. Di taak la arubayan, anak ko. Uray 10 minutes laeng. Anya? Ay, ingkay nga rod ag jacket Malamakan kayo. Saan? Dagaang na nga raw. Kastoy kaon. Dahiti, Dario. Uminom ta. Tagimata nga iti arak kan pulutan. Agin inom kaya. Kituin, kastoy ti libangan mi iti probinsya. Maburing ak ngamin nga agigyan di tao nagtibalay ti anak ko. Iso nga agsyat taman. Pagsyatan tangay. At dadagit tayo bisitak akakaanakak. Madisturbo na. Kat uray dito'y ta arubayan yun, Dario. Adamat tugaw kan lamisaan dito'y. Sige nga ron. Mabit lang tayo nagmangalay ti baso kan danom. Agawid kan, Berna. Rabin. Mabuti nga kagawid. Ang mga nuadra manggamat kanyak iti dalan ko. Asinigmat ti malayo nito'y. Di talang karuba balay. Dito ako na maturog, Dario. Alya, sigurado ka? Wine. Na magnitaking kan, Dario. Nagwapo ka. Nagpintasak. Iso nga agbagay ta. Ha? Nagturugan nyo idirabiin nanang. Napuyatan na kanangururay kada kayo. Tinagdandanagdak. Ay, pasensya ka na, anak ko. Nag-shot kami ngamin kini Dario. Kat nakaturugak di tabalay na. Anya? Anya ka din day tangar aramiden nyo? Adan na kinaawatan mi kini Dario. Inarum nak. Inaklon kumiten Total, agpada kami bat anawaya. Kan awan lin na kayan kan binak kitang kini ayat. Anya? Anya day tang ibagbagayaw? Basta di daklakdan iti kayat kung aramidang dalain. Agtalawak no kontraan da. Pagawidem lang ano kasta tararamidan na. Amang ano mangibabay ni nanang dita. Umay ka man manang. Tasikat di mangyawid kan kwa na. Amangan ngamin no masair tirik na no pagawidag. Sige nga ron, may kami kanila kay.
Agawid tayon tamangan numailawan kayo manan dito'y nanang. Jak agawid. Awan mang bantay kadagiti kakaanakam ditoy. Kinasarita kun ni Dalen, imbaga kayawid kayon. Ala, ingkayim pakin dagiti gargarit yu tagawid tayon. Jak kaya ti agawid. Dito yun ti kayat ko pag naadan. Agawid kayo, nanang. Tapag sublikon ti babaw nandito'y balay. May mayat iti probinsya pag naadan nyo, tapresko ti angin. Apay ay apilitin dak nga agawid. Kadyak nga rod kayat. Apay, adda diyo mapanawan dito'y aya nanang. Wain adda. Kat ni Dario dayta. No papanawon dak dito balayaw dalain. Okay laang. Tadametan na kasagana a pagakarak. Agden na kami kanon kay ni Dario. Ay di kay mangibabain dito'y. Di kay kadipay la nagnakami tinapasamak kada kayo iti probinsya. Sa bali ide, sa bali met ita. Nasaraka kon ti lalaki apud no amangay ayat kanyak. Nanang, kam-amo yu payla iti dayjay alakay? Makidan na kayon kenkwana? Nasingpet ni Dario. Seryoso la ang tirupa na. Ngam nasingpet. Kenrumbeng la amaragsakan kayo. Ta pensyonado ti agbalin atatang yaw. Ken adapay bukod na abalay. Di kay kumagdardarasudos nanang. Narigat ti pampanunutan yung aramiden. Sana kaskarina dayta. Inadak, anak kayo laeng. Isu asyak ti masurawt. Di kay agpakalaeng amang isuro kanyak. Pinagtalaw da kundi ta balay ti anak ko Dario. Isung agnaeda kundi ti balay mo. Total, adamot ti nagkinaawatan ta. Ah, kaya't nakaya Berna. Nagloko kan? Katuan mait. Nagkinayat ta nga rodin. Ay, kunak ano bunga lati bartek tanay jay. Sika talaga. Kahit anyangay. Agnaedtan di ti balay mo. Kwa, damagag pa'y Ha? Pagdamagam? Kwa, damagag tupay adito'y bagik Berna. Ay na, wen ko nam kiding. Taimot ko dagito'y kawis ko. Dituya kun amaturog, wen. Di ka agdanag, tanalaingak nga agluto. Ilutuan ka iti agkakaimas at araon. Sige makamukha. Awanan, naulawan ni nanang bakit? Ay, huwag nga rod. Ay na, problema mat dayto'y nga aramidan ni nanang. Bakit ni nanang? Nga madapay lagayam ganas na maki-boyfriend. Ay na, sigo din nakasjay na. Manipod na balo. No adda lalaki ang makita na, kidayan dalabasit. Ay na, makilig adagosan, kat mainlaban. Masapol nga rin na mabantayan na naimbag ni nanang mo No kasi gayam ti ugali na. Ay na, uray ka sa no ti panang bantay mo. No talaga natangken ti ulo na, ikagumaan na lata. Bakit kasarita tangarod ni Tata Dario Anya nga iti bagata. Namagan ta, no talaga madlaan na pudno ko ni nanang. Ta pagkasarantay idan. Anya? Bakit kanla kay dan agkasarda pay laang? Ketuan apay, dahil tila ka di ubeng, ti adda karbangan na ngagkasara. Pati bakit kan lakay Alang aron, kasarita tanto ida lakay. Jak amo no anya ti plano ni nanang mo malasang ko. Iso ti pagdamagam. Ha? Ti plano me kat agden na kamen. No desidido kayon nga agdan na, agkasar kayo nga rod. Uray simple laang akasar tata. Asos, awan amok dita. Ha? Ay na, bakit kan lakay kamen? Saanan ang masapul ta kasar-kasar? Agden na kami latan, di ba, Dario? Makamukha ang desisyon, Berna. Nanang, tas makita da kayo laang tagdisdesisyon. Saan anapod no ni Tata Dario kada kayo? Pasensya kayon itinaybagak, tata. Okay lang, tapod lumit barasang ko. Ninanang mo tinagdesisyon iti panagdin namin saan asyak. Paspasuro taklakin ko na. Ha? Nanang, agawid tayon. Agawid tayon, ije probinsya. Apay ay aday ta awid-awid ibagbagam mo, chika, dalen.
Basta agawid tayon. Saan ko man natangkan ti ulo yo? Awan pagdanagan nyo kanyak, ta sa anak nga agrigat itisidong ni Daryaw. Ada pensyon na, kan ada balay na. Ay sus, di mo naman ti pensyon ko, Berna. Tapaggat-gatang ko iti agas ko na dyan. Ha? Ay, awan problema Daryaw. Makitinulong ak nga agtrabaho, aglako ak no isaw. Mabiglang, umawag na iti amok. Panawan kayo biin. Nanang, saan seryoso ni Tata Dario kada kayo? Anya saan? Ka nakasirseryosong tupay nga agsasaw. Di pa'y umisam apulos. Nanang, ti kayat ko asawan. Agawin kaki din dalin. Saan da kami napakibiyangan ka ni Daryaw? Tanataangan kami. Amumin ti aramidon may. Agawa ang Berna, agimpaki kanta sumangputan na iti amok. Ha? Amom nga. Nagitakimpalay dito pagkirkirti karak ah. Kirti karak lang dito. Aniya? Sa pumarawan nito, naamangan no pagungkandak kat ikatundak. Di na ngamin amo ti kaandam dito balay na. Kahit kasano nga rudan ti relasyon ta. Awan relasyon ta. Inaram kaya kat saan mo. Gan uray nagkambalay ta. Awan na pasamak ka na ta. Talakaya kaon. Iso nga awan tirumbay ngay kamat mo kanyak. Ag-prince talatan. Aniya? Alaan darasem. Agimpaki kan. Tagdalusak pa dito balay. Agawid ako ni Jay probinsya, anak ko. Ne, kunakman no diyo kaya ti agawidan. Manangalilaw magayam na ya, Daryaw. All bound. Iso nga rod ako nakasaan seryoso kada kayo. Patpat yun yung mga men. Ala, agawid ako. Tanagalas ti experience ko dito eh. Ay, agkupit lang ti barukong ko no malagip ko ti inaramid na ya, Daryaw. Alang nga rod tay tulod kayo. Kan agsublin ti babaunan mi inton bigat. Iso nga okay laeng, ure agawid kayon. Nang, agrubat kayo tente agpasyar. Tapno makailiw-liwag kayo. Masadutak arumwar. Awan ganas kong agpasyar. Ni, anya tararamidan nyo ditakida yun ngay. Kinalbuyo mo dun. Uy, tapno awanan ti maawis kanyak. Pasakitan dak tumulaang. Paalasak ti rupak, tapno di dakon armen dagita awanan bain alalaki. Ha? Kan oray ti buok ko. Putde kaon. Ni, ala, madi intay lay papukit sa nanang tapno napintas ti pan nakaputod na. Saanan, takalbuak mulangan. Pukisak amin na nabuok ko. Ala, anya ka din ti mapaspasamak kada kayo. Hey, nasakit nga min tinakam ko. Nasakit ti barokong ko. Ay, nasakit ti bakrang ko. Nasakit ti tiyan ko. Kan, abinan. Hey, kastoy ti epekto ti panagluko kanyak na ijay alakay. Ala, lipatan yung tinapasamak, nanang. Makailiw-liwag kayong tumulaeng. Katsapay la kuma, tapag nakman yun dayta. Kunaklano madadalan ti limbong ti panunot ti nami tati lararamidan nan iti bagina. Isabi ng taya kanembag, tanagbutangak nga mga nagaramid iti sana na sayaat. Ngam ka sinakalpasan ti sumagmamanabulan, nakalipat matlang ni nanang kat nagsublin iti sigod, ti kinaganay kay na. Alakastan, ti pagayam mo, Frida. Please like, share, and subscribe. Thank you.